son ustedes? ¿Por qué no me lo puedo quitar? ¿Dónde estoy? Trata de ir más despacio. Todo va a estar bien, novata. Todos pasamos por esto. Solo respira profundo. No, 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 querida. No queremos nada de ese lenguaje soez por aquí. El asombroso circo digital es un lugar para ser disfrutado por todas las edades. Tú, mi amiga, tropezaste con un increíble mundo de maravillas donde todo puede pasar. Excepto grosería. Ay, Dios mío.